Saya YouTuber, YouTuber Sabahan dari Kota Marudu. Orang biasa saja sedang berusaha dalam dunia YouTuber. Lihat aku sama macam mereka juga, YouTuber pendahulu. Berikan hiburan, konten yang bermanfaat untuk semua lapisan masyarakat. Okey, so hari ini saya lambat. Saya tidak dapat buat intro. And then, oh, iya. Okey. Nah, saya tidak sempat buat intro di rumah. So, saya buat intro di sinilah. Yes. Terinjak tai nanti. Tengok apa jalan. Tidak, tidak. Si goblok, si goblok. Si goblok. Kalau ada yang rekam dari depan betul. Kalau si goblok. Saya mau letak punya telepon di dalam, saya taruh. So, saya pun perempuan juga panjang rambut. Kami semua punya perempuan ni, tengok panjang rambut. Tapi saya lah paling tulen. Ya. So, oleh karena ada orang di depan dan ada orang di belakang, kita pakai dual camera. Tidak, Bu. Okey, Koyong. Itu nama yang di belakang. Siapa kasih bangun? So, sekarang ni kita sudah berada di sawit. Apa nama tu? Solo-solo perjalanan. Jadi, kita punya ketua sana. Kalau yang tu ada depan tu makin mau tumakan, makin dorang laju. Kalau yang sini belakang ni, kita baru di 5% perjalanan dan kita punya teman sudah gila, lain mesti maksud blackout, oi. Dia apa tu, low bat. Low profile, ya. Ya, dia bilang jantung dia. Apa gitu? Apa gitu lagu tu di? Maggalab, apa tu? Malab-kalab, eh. Nangkaralap. Apa gitu lagu Dusun tu? Bukan. Oh, langan, apa itu? Milab-kilab. Tupus ku milab-kilab kah tu kalau tidak silap? Ay, mengilab-kilab. Oh, iya. So, ni, apa tu, barisan di hadapan ni, barisan-barisan yang sangat bersemangat. Elit. Atlet. Atlet. Tengok atlet group semua yang di depan tidak nampak mau kasih bagi peluang kami pergi depan. Lupa juga kepada grup di belakang. Para pencinta alam. Ya kan? Pencinta alam. Kami sambil menyelam, minum air. Ay, lamas. Lamas lah. Lamas lah. Tidak, health benefit lah gitu. Salah sudah, salah sudah tu pepatah tu sekarang. Apa dia? Sekarang nampak menyelam sambil tangkap ikan tadi baru sesuai. Ya, kalau lemas. Kalau lama kau menyelam. Kadang-kadang pepatah lain ni cantik lagi kan? Iya. Tapi menyelam sambil ambil napas. Yuk, bernapas kau di air. Menyelam, anu, ambil ikan. Tangkap ikan. Menyelam sambil tangkap ikan. Menyelam pakai oksigen. Nah, boleh, boleh juga. Lepas tu kalau kau nembak tu ikan, kau kasih bagi dia oksigen, nanti dia lemas. Terus jadi duyung. Kamu ingat pun ni jalan lama ya? Hah? Ai. Kamu biar benar. Oh, yang naik kereta. Jalan lama ni sini. Ini nah. Ya. Ya. Inilah tau. Kau mau gula-gula kah? Isap-isap supaya ada tenaga bah kalau gula-gula. Sudah tidak gula bah tu. Kan gula kan bikin hype kita. Tapi gula-gula dia yang biasa. Macam lain ni gula-gula ni. Saya tidak pernah makan. Bah. Apa kena nama tu gula-gula tu di? Yang Nak, jangan. Gula-gula apa ni? Selalu ada batasan ni. Eh, Eko, bos. Gila kah? Apa ni? Bukan saya nampak, oi. Apa kena nama ni? Kamu buka apa? Ada tu, apa begitu. Rasa ni nah? Mint. Semua mint bah ni. Semua ada mint. Nak jangan. Sini, Thailand beliau. Nak jangan. Jadi kita punya anu ni, pingsan-pingsan. Kamu ingat saya mau buat begitu? Saya paling susah kalau saya kasih pingsan kamu, mulau. Terus kau lari. Oh, yo, kejam juga kamu anggap saya ni. Tidak, tidak. Macam tiga warna. Nah, kamu mana dek? Supaya ada apa tenaga? Kalau gula-gula tu dia bagi tenaga tu. Ini health. Bah. Ada, kau tidak sudah mau Arab? Wah, dua lah, mana tahu. Apa saja? Apa saja? Manis. Magalap. Magalap. Yang tidak pandai Dusun. Magalap, ah. Tengah hari ada bulan-bulan kah? Tiada. Macam mana dia? Nak. Dia getah punya bentuk ni. Bau. Ya, macam anu bah ni, dia lembut ni, tidak keras ni. Keras. Keras juga ni. Keras juga lah, tapi in medium state lah, yang nda keras, nda juga lembut. Ya, that's what I mean. Jadi kita punya pendahulu tiada sudah, hilang sudah, nah. Tinggal kami lagi di belakang ni, nah. Kumpulan slow. Kelab pecinta alam. Oi, betul-betul hilang, oi, punya dorang ni semangat betul tau. Boleh pakai semangat dorang ni. Kamu ndak rindu Dantai kah? Rindu. Kan? Okey, so kami sudah berada di checkpoint yang pertama. Apa itu? Keramag Menara. Menarik sudah dia. Okey, so sekarang kami sudah sampai di checkpoint yang kedua. Baru kedua? Ya, baru kedua. Lagi dorang selapit rambut. Sempadan mana sih, Bu? Ini, sempadan hutan simpan. Tapi lagi kasihan yang anak anjing. Stop, stop. Alright, so mulai dari sekarang saya di depan, ah. So, mari kita teruskan perjalanan. Bukan motor si Fairin kah tu? Ada motor Fairin begitu? Bukan, sorry. Motor Fairin tu. Bukan. Iyalah, sampai motor begitu di sini. Kan motor Indira kah? Jangan terlampau belakang, ah. Kalau kamu dengar apa-apa, jangan salah ya. Wah, nanti sesat. Mau berhenti? Tidak. Ada yang mau berhenti? Belum lagi, belum lagi. Okey. Cakap apa kalau ada? Aduh. Menyangkut bah. Kasih tahu, ah. Oh no. Oh no, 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 no. Oleh karena di sini banyak wayar dia, dia pakai wayar ni. Kau bayangkan bah, semua nah ada wayar. Ai. Panik itu. Okey. Kita rehat dulu. Dulu lah, yang macam ada kapal sikit. Panas. Jangan pa. Tidak rata tu. Tu nah rata. Serius? Ya, stop dulu kejap. Bella enak tu. Tapi bohong. Kau punya lawan ni kamera gila, malas ini kamera siapa? Kita di mana ini? Kita lagi di Gata-Gata, guys. Makas jangan di jalan. Ya, naik saja nih. Biarkan biasa. Sambung perjalanan. Okey, nanti ada rumah ada. Tenang kamu, tenang. Hai. Itu yang banyak orang pi anu dengar. Yang part di situ, yang tindih-tindih lagu kan. Ya. Dekat sudah. Boleh sampai 7 kilometer kita hiking hari. Lebih kurang. Lebih lah kalau kita lepas pada. Izinkan aku. Itu lagi mama itu. Jujur aku. Okey. Jujur aku jatuh. Terus apa, apa? Cinta, ya. Mana yang? Ayo, kau. Lihat dulu lah. Mau naik bukit yang ni, tinggi. Jadi kita lihat sini. Woi. Ya, sini, sini, sini. Sebab yang ini, dia naik gini. Alright, sambung lagi. Yang lagu Dusun Sesel apa dengar? Ada tu yang ada di Facebook, tapi belum siap lah, belum siap post. Lagu Dusun. Hah? Apa? Oh, nanti bulan 10 kali. Sebab anu, sebab saya masih siap video dia lagi. Ya, itu saya mau kasih meletup video. Yang tadi cantik video yang baru-baru tu. Hah? Ay, tidak boleh di sana, sana lah, saya mau plan sana, tapi tidak dapat di situ. Tidak dapat. Tidak. Hai. Nak tarik hai banyak. Anu, mana dah? Oh, boleh main lah. Oh, sudah kena potong tu. Jadi, sudah apa? Tempat kami mau pergi. Tempat Nina. Oh, begitu, ah? Bah, senyap tadi. Ada satu cerita tentang sebuah rasa. Hai. Okey, dengan ini diumumkan, kita sudah sampai di last checkpoint. Ya, tu, kan ada. Kita sampai sudah. Wah, nanas. Fisik sekali, everybody. Sampai, guys. Nanas ya, guys. Okey, saya bagi kamu peluang untuk pada. Okey, guys. Okey, so kita sudah sampai di destinasi. Ya, ini dia. Mark the vehicle. Alright, so sudah sampai di sini. Saya biarkan mereka menginjak sempadan itu dengan kaki mereka lah sendiri duluan, baru saya yang paling last. Alright, so kami sudah sampai sini. Dan inilah tempat dia yang menjadi favorite place when first I saw it. Tu lah tempat, nampak tak? Nah, inilah tempatnya. Sana baru nampak. Betul. Sana atas baru nampak anu sebelah apa. So, ini. Okey lagi. So, dorang terus direct sebab dorang ni kuat semangat. So, yang random squad ni nah masih di sini. Asal kalau ada info sana. Ni, kalau ada info kasih tahu, ah. Kalau sniper pun tanda ada sniper. Kita balik jalan. Hah? Kita balik jalan. Dari kamu ja. Sini ada jalan. Dekat lagi kan? Rata lah kalau sana. Turun bawah ya. Salah lah. Kau give up sini. Tapi siap lah. Okey, red, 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 jalan kita tadi. Yang dari sampai sana menara 9/10 sekali yang naik sudah tu. Yang ini kan? Ya, menyesal saya. Tapi tidak anu lah, tidak rugi lah. Tidak. Tidak rugi. Okey. Question? Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Saya tidak tahu apa mau cakap. Apa perasaan kau ikut hari ini? Tidak tahu. Tapi juga lah sebab dapat jalan kan. Ya, tadi kau rasa apa tadi tu? Ah, boleh lah, sakit kepala. Sakit kepala, sakit dada. Tapi saya tidak pikir itu semua lah. Saya dengar dia cakap kau, saya pun ikut ja. Alright, masih mau mendengar. Okey, yang ini pun ada juga masalah tadi, cuba kita dengar dulu. Mual. Arab. Okey, apa perasaan kau hari ini? Apa perasaan kau, Yong? Mual. Begitulah. Okey, tadi kau rasa apa? Anu, panat. Tengok kamera bah kau ni. Panat bah. Okey, panat. Dan apa tu, sakit, ada sakit dada? Apa lagi, pening? Tidak. Tidak pening lah. Tapi ada sarapan lah? Ada. Ah, ada sarapan. Jadi apa perasaan kau hari ini? Bukan, apa ah? Kalau jalan begitu macam tidak berbaloi. Eh, ini tidak, oh, maksudnya kau masih mau cari yang lebih ekstrem lah ni? Ya, dia punya view. Ah, dia punya view. Jadi perjalanan dia penat lah? Penat gila. Ah, penat lah. Alright. Okey. Support lah, dorang kena push tu. Okey, okey, sabar, sabar, sabar. Enemies ahead. Enemies ahead. Ni dorang punya anu ni, pengaruh PUBG sudah ni. Okey, sudah sampai sini. Team fight. Saya tidak main ML pun saya tahu. Naik situ, bah, tengok situ. Tiga tong pinai. Jadi, dorang sudah sampai sini. Ini makanan yang kumpul, kumpul, kumpul semua di tengah, kumpul semua di tengah. Nah, muka-muka kelaparan. Hah? Anu, telur. Nasi. Nasi kalau banyak. Oh, iya. Ay, masih bagus. Saya nak buka satu nasi. Jadi inilah makanan-makanan dia. Boleh anu ni kamu, boleh buka kedai selama ni. Nah, balik dah. Lagi tu. Kowe, bah, bukan kucing. Tengok, tadi ada sudu yang makan kawin-kawin punya sudu. Sorry, guys. Oh, ni nah. Malas aku dia cek sama aku sama anak aku marah-marah. Okey, kami sudah sampai sini. Dan di favorite place, kami sudah mempersiapkan kami punya makan petang, eh, petang, makan tengah hari. Kami sudah sampai di sini. Kasih campur saja, bah. Itu Maggi itu saya, kalau saya biasa saya campur itu. Bohong. Ai, betul. Maggi kari dengan Maggi Sedap kasih campur, oi. Ya. Ih, kejam lah tu. Kalau saya, nda tahu lah kalau kamu. Oh, kasih campur je, kayu pun. Oh, yang benar. Nah. Jangan marah-marah dari balita. Ah, jangan. Sudah sampai sini, so kami dibantu dari segi stove. And the guest and the cerek dan beberapa keperluan sudu dan mangkuk untuk masak. Ya. Jadi sekarang kami mau kasi siap dulu, lepas tu makan sama-sama. Ya. So, untuk pengetahuan kamu, kami sedang berada di Lone Pine. Okey, untuk pengetahuan kamu juga, Lone Pine, tempat dia ni di atas, dia termasuk, dia berdekatan dengan hutan simpan dan hutan simpan lah ni sini, dan dia punya tempat ni lebih kurang dari Kampung Togop, kalau jalan ikut hutan, dia lebih kurang berapa km tadi tu? 6. 6 km, lebih kurang 6 km. Nah, itu dari Kampung Togop. Yes. Dan kami jalan ikut hutan tadi, hutan, jalan hutan, and then masuk sampai sini pun hutan. So, mungkin balik, cadangan yang lain, mungkin kami tidak akan ikut jalan hutan, tapi kami akan ikut jalan raya lah kalau balik sudah. Yes. Apa itu? Calon istri yang anu, dapat buka anu, sardin. Betul, ma. Makan sardin hari-hari. Anu sudah tu. Apa tu, calon sudah tu kalau pandai buka sardin. Yang sudu, yang pisau bagi itu apa ini? Ini apa ni? Kalau kau pandai gigit tu sardin lagi bagus. Buka kah? Buka siapa? Terang sardin tiap hari kalau itu. Pro, sedangkan guna gigi pandai. Wih, ada penyengat. Bukan penyengat tu. Dia ambil madu tu. Ada madu tu. Alamak, burung. Tidak, tidak, tidak. Imagine penyengat manis. Tidak, dia kena angin. Dari mana tu angin tu? Sana. Lumpur tu dia. Jauh ah. Dari sini angin. Jauh mati. Depan. Togop pi wani 1 km. Lawan. Jadi, gimana? Sama-sama lu. Yang Bob lah. Buka sudah atau kamu punya Maggi, hoi? Ya. Lah. Nanti, anu, sejuk ni air. Percayalah, Maggi cup lagi sedap daripada Maggi pack. Ah, mau bertanding lah tu. Bukan. Sebab ini kan dah macam lain bagi dia punya anu, ada dia punya veggie-veggie lagi. Ih, baru-baru. Rebus veggie-veggie. Ndak, yang ada tu dek, apa tu veggie? Tapi masih sama juga Maggi lah, masih Maggi lah. Sama lah. Nah, si bodoh kan. Cuma memang ada kelainan kalau kau try Maggi cup. Kenapa tutup jagung apa? Pokoknya aku lapar ni. Sama yang pun begitu. Sama lah rasanya. Gini baru calon anu, idaman. Calon idaman. Buka Maggi pakai gigi. Ai. Mahal bah beli gunting. Dia ada Maggi siapa tu? Calon. Dua Maggi dia. Ya. Dua Maggi ya. Siapa? Mau ini? Yang ini ni untuk apa ini? Sudu. Ndak. Iya, sudu. Bukan. Jadi two in one. Untuk kau, anu tu, ambil kuah. Muat tiga ni kalau dua-dua letak sini. Muat. Tuh, muat. Yakin tak? Ya. Kenapa kamu kasi begitu, kasi hancur begitu? Aduh. Iya, tidak gerbu dia. Aduh. Habis lama. Oh, boleh, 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 boleh. Lagi berita. Saya ikut not dorang bising. Ah, itu beradu-adu. Dari tadi lagi bising, dari menara lagi bising. Kamu mau sampah? Oh, ada Blackpink tu lah. Ai. Ada Blackpink. Ada Blackpink. Mana gila? Blackpink setelan begadang. Oh. Mana? Tu nah, di luar tu bangku. Satu nasi goyang. Si, macam sikit saya makan, saya buka anak. Sikit, toy. Nah. Wah. Banyak lagi. Wah. Bukan letak nasi sebelah. Bukalah tu Maggi kau tu, Yong. Telur tu. Bukan Maggi kau, Yong. Sudah. Belum tahu. Ni ada telur. Magic. Cepat angin kan menolak. Kasih campur kah? Bukan kita sip di sana. Jadi? Situ. Dari sini? Kita tuang kan? Tidak jatuh. Oh, tidak. Bersih bah ni. Oh, marah. Tapi nanti kamu semua bodoh. Heh, itu aja lah kesimpulan dia. Tengok dah deh, ada kita perlu anu. Ini dia makanan-makanan yang ada. Jangan kamu memilih ya makanan kalau sudah sampai di sini. Mau beli ayam ini. Iya, mewah. Ayam pula tu. Memilih kan, Nun. Tapi kita tetap, apa itu, memegang jasa seorang pemegang penutup. Alright. Buka tu berade nama ti. Nah, so sekarang ini dia tukang isi air Maggi. Nah, masak. Oke, guys. Oke. Ini nah. Sabar, biar tu. Yang tidak meletak nak. Yo, dia temu sial lah kali ini. Siapa? Siapa? Lah, kami cakap ini. Ai. Kami paham je bagayong. Tutup, tutup, tutup. Sorry lah, makanan kami, makanan yang paling rendah. Apa maksud ni nak? Aku nggak paham. Itulah bicara, bicara sama hati. Oke, siapa yang sembahyang ni? Sembahyang. Sembahyang lah. Siapa kasih buka tutup nasi sini? Tu bagian, siap bagian. Mantap, eh. Kamu korot. Oh, kamu sudah sembahyang, pada kau sembahyang kau. Mau pamit makan begitu, dia bilang. Pamit. Bah, makan ni high tea. Siau, siau doko itu pun. Serak doko makan ti. Mungkin pun cuci mulut. Cuci mulut lah kai. Mana? Eh, narau mah dia pandai-pandai lah kamu sini. Bah, pelan-pelan kamu. Wih, sedap. Ah, bayang. Yang itu satu kepala. Sakit tu perut saya. Semoga nafas terlepas sudah. Oh. Kenyang. Kalau sudah kenyang, kita harus bersyukur. Itulah, makan saja terus. Orang bilang berhenti sebelum kenyang. Amin. Wah, sebelum nasi jangan. Oh, rupa-rupanya ada teknik. Dia sama Arabella dia bilang tadi, kami rancang. Glow in the dark, glow, glow in the dark. Glow in the dark. Ya. Kau saja lagi. Eh, cikgu, habis cas pun kau. Ya. Ada. Less than 20% of battery remaining. Laju juga. Eh, apa ni? Turn on battery saver to add 50 hours, 47 minutes. Laju juga. Ba on gini. Asal. Okey, so bateri pun mau habis sudah. Dan sekarang ni kami sudah siap makan. Dan thank you for the food and very delicious for all the hikers from Togop Hikers. Yes, and then we so grateful to come here because we can see the view from this mountain view and everything we have been through when we in the jungle just now is very have give us experience that we never forget. Yeah. Yes. And when we arrive here, we so are amazing. No, we are amazed. We are amazed about the place, and most of them first time, right? Yeah. And they come here, which is the first time, and they say the what? The scenery is very delightful. The view. Like that. So maybe that's all of the video for today. If the battery still can go when we going down to go our own home, so I will record. But if not, so the video just end here lah. So thank you for your Sorry, sorry, sorry. Maaf. Thank you for your support. If you this video, and don't forget to like and subscribe. Subscribe, and don't forget to comment below. And maybe that's all. So, sekarang kami dalam perjalanan pulang sudah, tapi kamera yang satu sudah habis cas sebab si Valerie kasi habis. Tu nah. So, saya tidak dapat, apa itu, rakam perjalanan pulang sepenuhnya sebab ini telepon Nina ni dia kentang, sangat-sangat kentang. Jadi nanti ada poin-poin kami akan rakam lah. Alright, stay tune. Okay, so inilah jalan dia. Kalau dari sini dia ke Kota Marudu. Kalau dari sini dia ke Kampung Lampada dan tempat dia tu di sini. Itu di sini. Yeah. Dorang semangat betul di depan. Kalau kau mana tahu lah. Beberapa bulan kemudian. So, stay tuned. You want to say something? Aku kalah. Aku kalah. Jangan dengar. Jangan dengar. Jangan lupa dengar lagu saya, Aku Kalah. Simple, simple. Okay, so sekarang ni kami sudah berada di Kampung Pandawar di hujung sini. Kami sudah berjaya pusing. Dan sekarang mereka mau pigi beli air dulu. So, kita tunggu dulu dorang siap beli air, and then kita teruskan perjalanan. Okay, so itulah video kami kali ini. Thank you karena menonton. See you on my next video. Bye. Thank you yang like. Thank you yang komen. Thank you kamu yang subscribe.